Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Pañca. Akusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Pañca. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā terasa ārammaṇe nava avikkate terasa. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Tīṇi. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati anārammaṇapaccayā. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Tīṇi. Akusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Tīṇi. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, nakusalo na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ Dutiya. Akusalaṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Nākusalo nadukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā. Akusalaṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Nākusalo nadukkhāya vedanāya sampayutto ca. Nākusalo nadukkhāya vedanāya sampayutto ca dhammo uppajjati, hetupaccayā. Hetuyāpi ca ārammaṇe ca avikkatti aṭṭha. Abyākataṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Nākusalo nadukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati, na hetupaccayā. Abyākataṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Nākusalo nadukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati, na hetupaccayā. အကုသလေ နိ နဗ္ဗာဂတ ဥပတိန္ဒု ပါရမီ တိ ဏီ ယေ ဝ ကုသလံ အနုပတိန္ဒု ပါရမီယံ ဓမ္မံ ပတိစ္ဆာ အကုသလ အနုပတိန္ဒု ပါရမီယော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဟေတုပစ္စယာ တိ ဏီ အဗျာဂတ အနုပတိန္ဒု ပါရမီယံ ဓမ္မံ ပတိစ္ဆာ နကုသလော န အနုပတိန္ဒု ပါရမီယော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဟေတုပစ္စယာ တိ ဏီ ဟေတုယာ သာ အကုသလံ သံကိလေတံ သံကိလေသိကံ ဓမ္မံ ပတိစ္ဆာ နအကုသလော န သံကိလေတံ သံကိလေသိကော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဟေတုပစ္စယာ ဟေတုယာ တိ ဏီ အဗျာဂတ သံကိလေတံ သံကိလေသိကံ ဓမ္မံ ပစ္စယာ နအဗျာဂတော အသံကိလေတံ သံကိလေသိကော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဟေတုပစ္စယာ အဗျာဂတ သံကိလေတံ သံကိလေသိကံ ဓမ္မံ ပစ္စယာ နကုသလော နအဗျာဂတ သံကိလေတံ သံကိလေသိကော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဟေတုပစ္စယာ အဗျာဂတ သံကိလေတံ သံကိလေသိကံ ဓမ္မံ ပစ္စယာ နအကုသလော နသံကိလေတံ သံကိလေသိကော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဟေတုပစ္စယာ အဗျာဂတ သံကိလေတံ သံကိလေသိကံ ဓမ္မံ ပစ္စ paccayā, nābyākkanto neva seyyathāgamanena paccayāgametaṃ uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Kusalaṃ saṅkhātaṃ bhāvaneyya, nākusalo nāsaṅgho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Abyākataṃ saṅkhātaṃ bhāvaneyya, nākusalo nāsaṅgho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Abyākatañceva saṅkhātaṃ nāsaṅkhātamāpaccayo, nābyākkanto neva saṅkhāto nāsaṅgho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Abyākataṃ parittaṃ bhāvaneyya, nākusalo nāparittho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Kusalamakkhattaṃ bhāvaneyya, nākusalo nāmakkhaṭṭo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Kusalaappamāṇaṃ bhāvaneyya, nākusalo nāppamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Kusalaparittārāmaṇaṃ bhāvaneyya, nākusalo nāparittārāmaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Kusalamakkhatarāmaṇaṃ bhāvaneyya, nākusalo nāmakkhatarāmaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Kusalaappamāṇārāmaṇaṃ bhāvaneyya, nākusalo nāppamāṇārāmaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Akusalahīnaṃ bhāvaneyya, nākusalo nāhīno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Abyākatapacchimādhammapaccayā, nābyākatto nāpacchimo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Abyākatapacchimādhammapaccayā, nākusalapahiṇaṃ dhammaṃ bhāvaneyya, nākusalo nāpaṇīto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Akusalamicchattaniyataṃ bhāvaneyya, nākusalo nāmicchattaniyato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Kusalasammataniyataṃ bhāvaneyya, nākusalo nāsammataniyato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Abyākataniyatāni dhammapaccayā, nābyākato nāniyato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Kusalamaggārāmaṇaṃ dhammapaccayā, nākusalo nāmaggārāmaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā cha. Kusalamaggādhipati dhammapaccayā, nākusalo nāmaggādhipati dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā cha. Kusalo anuppanno dhammo, nākusalassa anuppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇe 18, uppādi anuppannāyatissa. Kusalo atīto dhammo, nākusalassa nātītassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇe 18. Kusalātītārāmaṇaṃ dhammapaccayā, nākusalo nātītārāmaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Kusalānāgatārāmaṇaṃ dhammapaccayā, nākusalo nānāgatārāmaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Kusalapaccuppannārāmaṇaṃ dhammapaccayā, nā Abyākaṭā anīlassa dhammā paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kumbhāro anīlaṭṭhānassa pāṇino dhammo uppajjati, hetupaccayā. Abyākaṭā anīlassa dhammā paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kumbhāro anīlaṭṭhānassa pāṇino dhammo uppajjati, hetupaccayā. Abyākaṭā anīlassa dhammā paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho ca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho ca dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyātīti. Kusalā anīlaṭṭhānassa paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho dhammo uppajjati, hetupaccayā. Kusalā anīlaṭṭhānassa paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho dhammo uppajjati, hetupaccayā. Kusalā anīlaṭṭhānassa paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho ca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho ca dhammo uppajjati, hetupaccayātīti. Akusalā anīlaṭṭhānassa paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho dhammo uppajjati, hetupaccayā. Akusalā anīlaṭṭhānassa paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho dhammo uppajjati, hetupaccayā. Akusalā anīlaṭṭhānassa paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho ca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho ca dhammo uppajjati, hetupaccayātīti. Abyākaṭā anīlaṭṭhānassa paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho dhammo uppajjati, hetupaccayā. Abyākaṭā anīlaṭṭhānassa paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho dhammo uppajjati, hetupaccayā. Abyākaṭā anīlaṭṭhānassa paṭighaddamā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho ca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho ca dhammo uppajjati, hetupaccayātīti. Kusalā anīlaṭṭhānassa paṭighā ca. Abyākaṭā anīlaṭṭhānassa paṭighā ca dhammā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho dhammo uppajjati, hetupaccayātīti. Akusalā anīlaṭṭhānassa paṭighā ca. Abyākaṭā anīlaṭṭhānassa paṭighā ca dhammā paṭicca. Naṃ kusalo anīlaṭṭhānassa paṭigho dhammo uppajjati, hetupaccayātīti hetuyāti rasā. Sukhāya vedanāya sampayuttā kusalā dhammā paṭicca. Na sukhāya vedanāya sampayutto na kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttā kusalā dhammā paṭicca. Na dukkhāya vedanāya sampayutto na kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Dukkhāya vedanāya sampayuttā kusalā dhammā paṭicca. Na dukkhāya vedanāya sampayutto na kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttā kusalā dhammā paṭicca. Na sukhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca na dukkhāpasukhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca dhammo. Na dhammo uppajjati, hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttā kusalā dhammā paṭicca. Na dukkhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca na dukkhāpasukhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca dhammo uppajjati, hetupaccayā. Kusalā dhammā paṭicca. Sampayutto na kusalo ca dhammo uppajjati, hetupaccayā. Sukhāya vedanāya sampayuttā kusalā dhammā paṭicca. Na sukhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca na dukkhāya vedanāya sampayutto na kusalo ca dhammo uppajjati, hetupaccayā. passayā sattā sukhāya vedanāya sampayutto na byākādo dhammo na sukhāya vedanāya sampayuttassa na byākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena Ārammaṇe ekavisā adukkhaṃ sukhāya vedanāya sampayuttabyākattamūlakaṃpi kātabbaṃ. Vipākadhammadhammaṃ akusaladhammaṃ paṭicca na vipākadhammadhammo na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyātīti. Vipākadhammadhammaṃ akusaladhammaṃ paṭicca na vipākadhammadhammo na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyātīti. Neva vipākanavipākadhammadhammaṃ abyākatadhammapaccayaṃ neva vipākanavipākadhammadhammo na byākato dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyātīti. Anupadinnomaraṇīyaṃ kusaladhammaṃ paṭicca uppadinnomaraṇīyo na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Anupadinnomaraṇīyaṃ kusaladhammaṃ paṭicca anupadinnanomaraṇīyo na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti hetuyā ca. Uppadinnomaraṇīyaṃ akusaladhammaṃ paṭicca anupadinnomaraṇīyo na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyātīti. Uppadinnomaraṇīyaṃ byākatadhammapaccayaṃ uppadinnomaraṇīyo na byākato dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyāpi ca. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilisikaṃ kusaladhammaṃ paṭicca asaṅkiliṭṭhasaṅkilisiko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilisikaṃ kusaladhammaṃ paṭicca na asaṅkiliṭṭhasaṅkilisiko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti hetuyā ca. Saṅkiliṭṭhasaṅkilisikaṃ akusaladhammaṃ paṭicca na asaṅkiliṭṭhasaṅkilisiko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilisikaṃ byākatadhammapaccayaṃ na asaṅkiliṭṭhasaṅkilisiko na byākato dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā ca avikkate ca. Savitakkasavicaaraṃ kusaladhammaṃ paṭicca na savitakkasavicaaro na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Avitakkavicaaramattaṃ kusaladhammaṃ paṭicca na avitakkavicaaramatto na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā panārassā. Savitakkasavicaaraṃ akusaladhammaṃ paṭicca na savitakkasavicaaro na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā nava. Pītisahagataṃ kusaladhammaṃ paṭicca na pītisahagato na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā satta. Sukhasahagataṃ kusaladhammaṃ paṭicca na sukhasahagato na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā satta. Upekkhāsahagataṃ kusaladhammaṃ paṭicca na upekkhāsahagato na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā satta. Anidassanasappaṭighaṃ kusaladhammaṃ paṭicca anidassanasappaṭigho na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ kusaladhammaṃ paṭicca na anidassanasappaṭigho na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ kusaladhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho na kusalo ca na anidassanasappaṭigho na kusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanasappaṭighaṃ akusaladhammaṃ paṭicca anidassanasappaṭigho na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ akusaladhammaṃ paṭicca anidassanasappaṭigho na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ kusaladhammaṃ paṭicca Nānidassanā sampaṭigho na kusalo sā. Nānidassanā sampaṭigho na kusalo sā. Dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā ca avikkacce ca. Anidassanā sampaṭighā byākatā dhammapaccayā. Anidassanā sampaṭigho na byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā sampaṭighā byākatā dhammapaccayā. Anidassanā sampaṭigho na byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā sampaṭighā byākatā dhammapaccayā. Anidassanā sampaṭigho na byākato sā. Anidassanā sampaṭigho na byākato sā dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā tīṇi avikkacce tīṇi. Anidassanā sampaṭighā na sukhāya vedanāya sampayuttā dhammapaṭicca. Nānidassanā sampaṭigho na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanā sampaṭighā dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammapaṭicca. Nānidassanā sampaṭigho na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanā sampaṭighā dukkhāpanūdakāya vedanāya sampayuttā dhammapaṭicca. Nānidassanā sampaṭigho na dukkhāpanūdakāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanā sampaṭighā vipākadhammapaṭicca. Anidassanā sampaṭigho na vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanā sampaṭighā vipākadhammā dhammapaṭicca. Anidassanā sampaṭigho na vipākadhammā dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanā sampaṭighā nevavipākadhammā dhammapaṭicca. Anidassanā sampaṭigho nevavipākā navipākadhammā dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā tīṇi. Sanidassanā appaṭigho anupādinoparaṇiyo dhammo. Anidassanā sampaṭighā ca anupādinoparaṇiyā ca dhammā ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇena vā anantare tīṇi upanissaye purejātena vā avikkatena vā. Anidassanā sampaṭighā anupādinoparaṇiyā dhammapaṭicca. Anidassanā sampaṭigho anupādinaparaṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanā sampaṭighā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammapaṭicca. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanā sampaṭighā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammapaṭicca. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanā sampaṭighā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā paccayā. Nadassanena sampaṭigho asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Anidassanā sampaṭighā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammapaṭicca. Na anidassanā sampaṭigho asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanā sampaṭighā savitakka-savicārā dhammapaṭicca. Na anidassanā sampaṭigho nava savitakka-savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanā sampaṭighā savitakka-savicāramattā dhammapaṭicca. Na anidassanā sampaṭigho na vitakka-vicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Anidassanā sampaṭighā avitakka-vicārā dhammapaṭicca. Na anidassanā sampaṭigho na avitakka-vicāro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Anidassanā sampaṭighā ajjhattārammaṇā dhammapaṭicca. Na anidassanā sampaṭigho na ajjhattārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Na nidāsanā sabbadhikkhamettārāmaṇaṃ dhammapaṭicca. Na nidāsanā sabbadhikkhamettarāmaṇo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Mettarāmaṇaṃ dhammapaṭicca. Na sanidāsanā sabbadhikkho na mettarāmaṇo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Anidāsanā sabbadhikkhamettarāmaṇaṃ dhammapaṭicca. Na nidāsanā sabbadhikkho na mettarāmaṇo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Anidāsanā sabbadhikkhamettarāmaṇaṃ dhammapaṭicca. Na sanidāsanā sabbadhikkho na mettarāmaṇo dhammo ca. Na nidāsanā sabbadhikkho na mettarāmaṇo ca dhammā uppajjanti, hetupaccayā, hetuyā ca avigatī ca. Dhammānulomapassaddhi. Dīghantikaṃ padhānaṃ niṭṭhitaṃ. Hetuṃ sahetukaṃ dhammapaṭicca. Na hetuṃ na sahetuko dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na hetuṃ sahetukaṃ dhammapaṭicca. Na hetuṃ sahetuko dhammo uppajjati, hetupaccayā. Hetuṃ sahetukañca nahetuṃ sahetukañca dhammapaṭicca. Na hetuṃ sahetuko dhammo uppajjati, hetupaccayā, hetuyā tīṇi ārammaṇi ekaṃ avigatipaccayañca. Na hetuṃ sahetukaṃ dhammapaṭicca. Na nahetuṃ sahetuko dhammo uppajjati, nahetupaccayā. Nahetuyā ekaṃ naārammaṇi tīṇi nāvigati tīṇi. Hetuyā nahetuko dhammo nahetutassa nahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuṃ sahetuko dhammo nahetukassa nasahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuṃ sahetuko nanahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuṃ sahetuko dhammo nahetukassa dhammassa nasahetukassa ca nanahetukassa ca nahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuṃ sahetu dhammo nanahetukassa nasahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo nahetussa sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo nahetukassa nasahetukassa ca nasahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ ārammaṇi ca avigati terasa. Hetuṃ ahetukaṃ dhammapaṭicca. Nahetuṃ nahetuko dhammo uppajjati, hetupaccayā. Nahetuṃ ahetukaṃ dhammapaṭicca. Nanahetuṃ nahetuko dhammo uppajjati, hetupaccayā, tīṇi hetuyā cattāri. Hetuṃ ahetukaṃ sampayuttaṃ dhammapaṭicca. Nahetuṃ nahetuṃ sampayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā, tīṇi. Hetuṃ hetuṃ vippayuttaṃ dhammapaṭicca. Nahetuṃ nahetuṃ vippayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā. Nahetuṃ hetuṃ vippayuttaṃ dhammapaṭicca. Nanahetuṃ nahetuṃ vippayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā, tīṇi. Hetuṃ hetuṃ ceva ahetukaṃ ceva dhammapaṭicca. Nahetuṃ nahetuṃ ceva nahetuko ca dhammo uppajjati, hetupaccayā, hetuyā ekaṃ. Nahetuṃ nahetukaṃ ceva na sahetuṃ dhammapaṭicca. Nanahetuṃ nahetuko ceva na sahetuko dhammo uppajjati, hetupaccayā, hetuyā ekaṃ. Hetuṃ hetuṃ ceva hetusampayuttaṃ ceva dhammapaṭicca. Nahetuṃ nahetuṃ ceva nahetuvippayutto ca dhammo uppajjati, hetupaccayā, hetuyā ekaṃ. Nahetuṃ nahetusampayuttaṃ ceva na sahetuṃ dhammapaṭicca. Nanahetuṃ nahetuvippayutto ceva na sahetuṃ ca dhammo uppajjati, hetupaccayā, hetuyā ekaṃ. Nahetuṃ nahetuṃ sahetukaṃ dhammapaṭicca. Nanahetuṃ nahetuṃ nasahetuko dhammo uppajjati, hetupaccayā, hetuyā dipatiyā ekaṃ. Na hito ahetukaṃ dhammapaṭicca. Na hito nahetu na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na hetu apaccayo dhammo na nahetuta, na apaccayata dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu na apaccayo dhammo na hetuta, na apaccayata dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu apaccayo dhammo na hetuta, na apaccayata na nahetuta, na apaccayata dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu sanidassanā dhammo na nahetuta, sanidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu anidassanā dhammo na hetuta, anidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu sanidassanā dhammo na hetuta, sanidassanassa ca nahetuta dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇe tīṇi. Hetu anidassanā dhammapaṭicca. Na hetu anidassanā dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu sappaṭighā dhammapaṭicca. Na hetu appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Hetu appaṭighā dhammapaṭicca. Na hetu appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu rūpī dhammapaṭicca. Na nahetu narūpī dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Hetu arūpī dhammapaṭicca. Na hetu arūpino dhammo uppajjati nahetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetu lokiyā dhammapaṭicca. Na nahetu lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Hetu lokuttarā dhammapaṭicca. Na hetu nalokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu lokuttarā dhammapaṭicca. Na hetu lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetu lokuttarā ca na hetu lokuttarā ca dhammapaṭicca. Na hetu nalokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Hetu kenaci viññeyyā dhammapaṭicca. Na hetu na kenaci na viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Hetu na kenaci viññeyyā dhammapaṭicca. Na hetu na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Hetu na kenaci viññeyyā dhammapaṭicca. Na hetu na na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā cha. Hetu āsavā dhammapaṭicca. Na hetu na āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Hetu no āsavā dhammapaṭicca. Na nahetu no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Na hetu āsavā dhammapaccayā. Na nahetu na āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Hetu anāsavā dhammapaṭicca. Na hetu na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Hetu āsavasampayuttā dhammapaṭicca. Na hetu na āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Hetu āsavañceva nāsavañca dhammapaṭicca. Na hetu na āsavañceva na nāsavañca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā pañca. Hetu āsavañceva no ca āsavo dhammapaṭicca. Na nahetu na āsavañceva na no ca āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Hetu āsavañceva na āsavasampayuttañceva dhammapaṭicca. Na hetu na āsavañceva na āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā tīṇi. Hetu āsavañceva na āsavasavippayuttā dhammapaṭicca. Na hetu na āsavasampayuttañceva no ca āsavā dhammapaṭicca. heto saṃyojanaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto na saṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto khandhaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto no khandho dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā nava. Heto uggaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto no uggo dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā pañca. Heto nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto no nīvaraṇo dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Na heto parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto no parāmāso dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto sāramaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto na sāramaṇo dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Na heto nāramaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto nāramaṇo dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Na heto cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto no citto dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto no cittaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto na no citto dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto na cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Na heto acetasikaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto na acetasiko dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto cittasamupasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto na cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Na heto cittavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto na cittavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto na cittasaṃsatto dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Na heto cittasaṃsataṃ dhammaṃ paṭicca, na heto na cittasaṃsato dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto no cittasaṃsatasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto cittasahabhū dhammaṃ paṭicca, na heto no cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Na heto no cittasahabhū dhammaṃ paṭicca, na heto na no cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto cittānuparivattī dhammaṃ paṭicca, na heto no cittānuparivattī dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Na heto no cittānuparivattī dhammaṃ paṭicca, na heto na no cittānuparivattī dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto no cittasaṃsatasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Na heto no cittasaṃsatasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na heto na no cittasaṃsatasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto cittasaṃsatasamuṭṭhānasahabhū dhammaṃ paṭicca, na heto no cittasaṃsatasamuṭṭhānasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Na heto no cittasaṃsatasamuṭṭhānasahabhū dhammaṃ paṭicca, na heto na no cittasaṃsatasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Heto cittasaṃsatasamuṭṭhānānuparivattī dhammaṃ paṭicca, na heto no cittasaṃsatasamuṭṭhānānuparivattī dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā tīṇi. Na heto no cittasaṃsatasamuṭṭhānānuparivattī dhammaṃ paṭicca, na heto uppajjati hetupaccayādīni. Na hetu na dassanena pahātabbahetukā dhammā paṭicca. Na na hetu na na dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuya ekaṃ hetuṃ saraṇaṃ paṭicca. Na hi hetu na saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu saraṇā dhammā paṭicca. Na hetu na saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetusaraṇañca na hetusaraṇañca dhammā paṭicca. Na hetu na saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyādīni. Na hetu āraṇā dhammapaccayā. Na na hetu na āraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu āraṇā dhammapaccayā. Na hetu āraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu āraṇā dhammapaccayā. Na hetu āraṇo ca na na hetu āraṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayāhetuyādīni. Sahetukā dhammā paṭicca. Na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Ahetukā hetu dhammā paṭicca. Na sahetuko na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Sahetukā na ahetukā dhammā paṭicca. Na ahetuko na nāhetuko dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Hetusampayuttā dhammā paṭicca. Na hetusampayutto na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Hetuvippayuttā hetu dhammā paṭicca. Na hetuvippayutto na hetu dhammo uppajjati hetupaccayādīni hetuyā ca. Hetusampayuttā na hetu dhammā paṭicca. Na hetuvippayutto na na hetu dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyādīni. Hetuceva sahetukañca hetu dhammā paṭicca. Na na hetu ceva na sahetuko ca na ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Hetuceva sahetukañca dhammā paṭicca. Na hetuko ca na ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā ekaṃ sahetukañceva. Na hetukā dhammā paṭicca. Na ahetuko ceva na nāhetuko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Hetuceva hetusampayuttañca hetu dhammā paṭicca. Na hetu ceva na sahetuko vippayutto ca na ahetu dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Hetusampayuttañceva na sahetu na ahetu dhammā paṭicca. Na hetuvippayutto ceva na na ca nāhetu na na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Sapaccayāhetu dhammā paṭicca. Na apaccayo na hetu dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Sapaccayā na hetu dhammā paṭicca. Na apaccayo na nāhetuko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Anidassanā hetu dhammā paṭicca. Na anidassano sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyādīni. Anidassanā na hetu dhammā paṭicca. Na sanidassano appaṭigho na hetu dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Appaṭighā hetu dhammā paṭicca. Na appaṭigho na hetu dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyādīni. Appaṭighā na hetu dhammā paṭicca. Na appaṭigho na nāhetuko dhammo uppajjati hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Lokiya hetuṃ dhammaṃ paṭicca na lokuttaro na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Lokuttara hetuṃ dhammaṃ paṭicca na lokuttaro na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuyā cattāri. Lokiya na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na lokuttaro na nahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Lokuttara na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na lokiyo na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā dve. Kenaci viññāya hetuṃ dhammaṃ paṭicca na kenaci viññāyo na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na kenaci viññāya hetuṃ dhammaṃ paṭicca na na kenaci viññāyo na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Kenaci viññāya hetuṃ ca na kenaci viññāya na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca na kenaci viññāyo na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Kenaci viññāya na hetukaṃ dhammaṃ paṭicca na kenaci viññāyo na nahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Āsavā hetuṃ dhammaṃ paṭiccanto āsavo na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. No āsavā hetuṃ dhammaṃ paṭicca na no āsavo na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Āsavā hetuṃ ca no āsavā no hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca no āsavo na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. No āsavā na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na no āsavo na nahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Sāsavā hetuṃ dhammaṃ paṭicca na sāsavo na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Anāsavā hetuṃ dhammaṃ paṭicca na anāsavo na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuyā cattāri. Āsavā vippayuttā hetuṃ dhammaṃ paṭicca na āsavā sampayutto na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Āsavā vippayuttā hetuṃ dhammaṃ paṭicca na āsavā vippayutto na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Āsavā sampayuttā hetuṃ ca āsavā vippayuttā hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca āsavā sampayutto na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuyā nava. Āsavā sampayuttā na hetuṃ dhammaṃ paṭicca āsavā sampayutto na nahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Āsavā vippayuttā na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na āsavā sampayutto na nahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā cattāri. Sāsavañceva anāsavañca hetuṃ dhammaṃ paṭicca na āsavo no ceva na āsavo na no ceva dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Sāsavañceva no ca sāsavaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na āsavo ceva na no āsavo ca na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Āsavañceva sāsavaṃ hetuṃ ca sāsavañca no ca āsavaṃ hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca na āsavo ceva na no āsavo ca na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Āsavañceva sāsavañca na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na anāsavo ceva na no anāsavo na nahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Āsavasampayuttañceva no ca āsavaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na āsavo ceva na āsavavippayutto ca na hetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā cattāri. Āsavañceva āsavasampayuttañceva na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na āsavavippayutto ceva na no ca āsavo na nahetuko dhammo uppajjati hetu hetuyā cattāri. Āsavavippayuttaṃ sāsavaṃ hetuṃ dhammapaṭicca. Āsavavippayutto nāsavo na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Āsavavippayuttaṃ anāsavaṃ hetuṃ dhammapaṭicca. Āsavavippayutto nāsavo na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuyā cattāri. Āsavavippayuttaṃ sāsavaṃ na hetu dhammapaṭicca. Āsavavippayutto anāsavo na nahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ anāsavaṃ na hetu dhammapaṭicca. Na āsavo na anāsavo na nahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Saṃyojanahetu dhammapaṭicca. No saṃyojano na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhahetu dhammapaṭicca. No khandho na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Oghahetu dhammapaṭicca. No ogho na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Yogahetu dhammapaṭicca. No yogo na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Nīvaraṇahetu dhammapaṭicca. No nīvaraṇo na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Noparāmāsahetu dhammapaṭicca. Na noparāmāso na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Sārāmaṇahetu dhammapaṭicca. Na sārāmaṇo na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Sārāmaṇanahetu dhammapaṭicca. Na nārāmaṇo na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Nārāmaṇanahetu dhammapaṭicca. Na nārāmaṇo na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Sārāmaṇanahetukassya vā anārāmaṇanahetukassya vā dhammapaṭicca. Na nārāmaṇo na nahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā cattāri. Nocittahetu dhammapaṭicca. Na nocitto na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cittanahetuka dhammapaṭicca. Nocitto na nahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cetasikahetu dhammapaṭicca. Na cetasiko na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cetasikanahetu dhammapaṭicca. Na cetasiko na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Cittasampayuttahetu dhammapaṭicca. Na cittasampayutto na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Cittasaññattahetu dhammapaṭicca. Na cittasaññatto na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cittasamuṭṭhānahetu dhammapaṭicca. No cittasamuṭṭhāno na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cittasabhohetu dhammapaṭicca. No cittasabho na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cittānuparivattihetu dhammapaṭicca. No cittānuparivattiyo na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cittasaññattasamuṭṭhānahetu dhammapaṭicca. No cittasaññattasamuṭṭhāno na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cittasaññattasamuṭṭhānasabho dhammapaṭicca. No cittasaññattasamuṭṭhānasabho na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cittasaññattasamuṭṭhānānuparivattiyo na hetu dhammapaṭicca. No cittasaññattasamuṭṭhānānuparivattiyo na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Bāhirāhetu dhammapaṭicca. Na bāhiro na hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Ajjhattikanahetu dhammapaṭicca. Na ajjhattiko na nahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetu byādhīni. Nūpādāhetuṃ dhammapaṭicca, nānūpādānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayahetubyādhīni. Upādānahetuṃ dhammapaṭicca, nūpādānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayahetubyādhīni. Upādinnahetuṃ dhammapaṭicca, anupādinno nahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayabyādhīni. Anupādinnahetuṃ dhammapaṭicca, anupādinno nahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā ekahetuya cattāri. Upādinnānahetuṃ dhammapaṭicca, anupādinno nānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Anupādinnānahetuṃ dhammapaṭicca, nānupādinno nānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā ekahetuya dve. Upādānahetuṃ dhammapaṭicca, nūpādinno nahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesahetuṃ dhammapaṭicca, nikkhileso nahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena pahātabbahetukā dhammapaṭicca, dassanena pahātabbahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Dassanena pahātabbahetukā dhammapaṭicca, dassanena pahātabbahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā ekahetuya cattāri. Dassanena pahātabbānahetukā dhammapaṭicca, nānādassanena pahātabbānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Nadassanena pahātabbahetukā dhammapaṭicca, nadassanena pahātabbānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā ekahetuya dve. Bhāvanāya pahātabbahetukā dhammapaṭicca, nabhāvanāya pahātabbānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nabhāvanāya pahātabbahetukā dhammapaṭicca, nabhāvanāya pahātabbānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā ekahetuya cattāri. Bhāvanāya pahātabbānahetukā dhammapaṭicca, nānābhāvanāya pahātabbānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Nabhāvanāya pahātabbānahetukā dhammapaṭicca, nabhāvanāya pahātabbānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā ekahetuya dve. Dassanena pahātabbahetukā dhammapaṭicca, nadassanena pahātabbahetuko nahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Dassanena pahātabbahetukā dhammapaṭicca, nānādassanena pahātabbahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Dassanena pahātabbahetukā dhammapaṭicca, nānādassanena pahātabbahetuko nānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena pahātabbahetukā dhammapaṭicca, nadassanena pahātabbahetuko nānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuya dve. Saraṇahetuṃ dhammapaṭicca, nasaraṇo nahetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Āraṇahetuṃ dhammapaṭicca, nāsaraṇo nahetuṃ dhammo uppajjati hetupaccayā ekahetuya cattāri. Saraṇanahetuṃ dhammapaṭicca, nāraṇo nānahetuṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Saraṇanahetuṃ dhammapaṭicca, nasaraṇo nahetuṃ kho dhammo dve. Pharaṇaṃ sahetukaṃ ceva na sahetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na haraṇo na hetuko ceva na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Haraṇaṃ hetukaṃ ceva na sahetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na pharaṇo na hetuko ceva na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā dve. Pharaṇaṃ hetuṃ ceva hetusampayuttaṃ ceva dhammaṃ paṭicca. Na haraṇo na hetuko ceva na sahetuko vippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Pharaṇaṃ na hetukaṃ sahetukaṃ Nabyākataṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo ca nabyākato, ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nabyākataṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo ca nabyākato, ca dhammo uppajjati hetupaccayabhiññāya. Na kusalañca nabyākatañca dhammaṃ paṭicca, na kusalo no dhammo hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalañca nabyākatañca dhammaṃ paṭicca, nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, na kusalo ca nabyākato, ca dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Akusalañca nabyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalañca nabyākatañca dhammaṃ paṭicca, na kusalo ca nabyākato, ca dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Kusalañca akusalañca dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Nākusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Nākusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nabyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā dve. Nākusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Nākusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nabyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā dve. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, na kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Nākusalañca nabyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā ekaṃ. Nākusalañca nākusalañca dhammaṃ paṭicca, nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā atthaladdhā ārammaṇe nava, adhipatiyā atthaladdhā avigate atthaladdhā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Nākusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nabyākato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Kusalañca nākusalañca dhammaṃ paṭicca, nabyākato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Nākusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nabyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Kusalañca nākusalañca dhammaṃ paṭicca, nabyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Hetuyā cha ārammaṇe cha adhipatiyā atthaladdhā avigate cha. Hetupaccayā ārammaṇe cha, hetupaccayā ārammaṇe cha. Kusalaṃ dhammaṃ paccayā, kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ dhammaṃ paccayā, nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ dhammaṃ paccayā, nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ dhammaṃ paccayā, nākusalo ca nabyākato ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ dhammaṃ paccayā, nākusalo ca nabyākato ca dhammo uppajjati hetupaccayabhiññā. Nākusalaṃ dhammaṃ paccayā, nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nabyākataṃ dhammaṃ paccayā, nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayabhiññā. Nākusalañca nabyākatañca dhammaṃ paccayā tīṇi. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paccayā tīṇi. Kusalañca nākusalañca dhammaṃ paccayā, kusalo dhammo uppajjati hetupaccayabhiññā. Hetuyā satta disā ārammaṇe satthaladdhā avigate chabbīsati. Taṃ sattaṃ vitarāya hetuyā nava, avigate nava. Nākusalo dhammo Sabbakarattani hetu ārammaṇa စသည် များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို parittaṃ သမ္ပညုတ္တ ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာ ကြားနာ သိပြီးမှလျှင် မြတ်လဝေနှင့် သိစေတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ။ Anantagocaraṃ ဆုံးမရှိကုန်သည်သည် ဉာဏ်တော်၏သာ ကျက်စားရာ ဖြစ်တော်မူသော တဏ္ဍာရ ပတ္ဍာနများများ ပေါကြွယ် နီးဆုံးကြွေသော ကြီးကျယ်မြင့်မော်သော ပတ္ဍကျမ်းတော်ကြီးကို ဝန္ဒေ